Azul fell-awen, anda ma tellam akken ma tellam. Ass-agi-nni ad nehder f snat leḥwayeǧ i yellan d lɛali-tent mliḥ, mliḥ akk-ya di la société-nneɣ. D acu-tt? La première des choses, c'est que lɛibad i yebran ur ɛawden ara zzwaǧ. Donc, a wi yufan ad d-alin, wa ad aɣ-d-fken ciṭuḥ ṛṛay-nsen, amek i teḍra, amek i teḍra avant, amek i teḍra deg mi msebran, amek i teḍra tura. Le deuxième cas, c'est que ttqeṣṣireɣ d kra les jeunes zgelin dagini, anida nnan-ak, effectivement, neḥṣel amek ara nexdem i zzwaǧ-agi. Nebɣa akk ad nezweǧ di tmurt, mi neḥṣel amek ara d-nezweǧ di tmurt. Donc, nefka-d des idées. Ad wen-ten-id-nefk. Init-iyi-d d acu tennam. Fket-d ṛṛay-nwen, win yebɣan ad d-yali, yali-d, akken i wen-yehwa. Donc, nenna-d, par exemple, lɛebd ad ihedder d teqcict, par exemple, deg tmurt, neɣ tameṭṭut ad thedder d wergaz ar tmurt, et tout ça. Et donc, pendant un moment, ki xeddmen tura wiyaḍ merra. Donc, ad d-iḥḍer lweqt anida d ayen msefhamen, au lieu ad d-iruḥ, par exemple, ar tmurt, ad tt-yaɣ, wa s-ixdem regroupement familial akk et tout. Donc, parce que des fois, anda i yella uproblème, yella uproblème di mi ara truḥeḍ ad txedmeḍ les démarches-nni administratives, ad truḥeḍ ar tmurt, ad txeṣreḍ lbiyi, akk et cetera. Donc, truḥeḍ ar tmurt, ad tt-taɣeḍ, ad tɛeqdeḍ imawlan et tout. Donc, imi ara d-taweḍ ar dagi, ad ixdem la transcription lɛebd ar Nantes, bac ad iruḥ ad tt-id-yawi, parce que iceyyeɛ livret de famille, donc ad d-taweḍ ar dagi ar Fransa, ad ɛicen lwaḥid, umbeɛd soi-disant ad ixdem neɣ ad texdem lekwaɣeḍ ad terwel, donc qerriḥ lḥal, parce que aṭas les démarches i yettwaxedmen, d ayen i iqerriḥen. Donc, fkan-d une idée, nniɣ-as iḍ-agi-nni, ad nseyyi, ad wen-tt-id-nefk i kenwi daɣen, tefkem-aɣ-d ṛṛay-nwen, tinim-d ma d lɛali-tt neɣ diri-tt. Anida ad kemmlen toujours, par exemple, ad ttemyeḥḍaren, ad ttemyeḥkayen, azul a Kabi, Abdellah. Et donc, ad ḥekkun akk et tout, umbeɛd imi ara d-iḥḍer zzwaǧ-nni, ufat ur ittruḥ ara ar tmurt ad tt-yaɣ, ad s-ixdem tout simplement une attestation d'hébergement, wa ad tt-id-yawi ar dagi ar Fransa, ad d-ruḥ ar ɣur-s, wa ad ɛicen lwaḥid, ad ẓren amek, est-ce que ça va, est-ce que ça ne va pas, akk et cetera. Bon, tura, ad d-nini belli wid i yetbeɛen la religion, ad k-inin, ah, wa tameṭṭut ur ilaq ara ad tɛic d wergaz mebla ma zewǧen, wa, zemren ad d-awin ccix. Lɛibad ur yettamnen ara s la religion, ad k-yini, ah, wah, nekkini ur ttelḥaqeɣ ara yelli kan akka kan ad truḥ ad tɛic d wergaz, akk et cetera. Mais il faut savoir une chose, c'est que ur ilaq ara neffer iṭij s uɣerbal, akka i qqaren akkenni. Dagi di Fransa, par exemple, dagi di Fransa, ssneɣ medden, ssneɣ anida d tiqbayliyin ttɛicent d Iṛumyen, ttɛicent d wiyaḍ, mebla zzwaǧ, mebla ccix, mebla rien du tout. Ce qui veut dire, ufat, di tmurt mazal lɛib ar iḍ-a, mi dagini di l'étranger ulac lɛib, parce que ur ten-nettwali ara. Mi di tmurt, par exemple, nettwali-ten, il suffit que yiwen ad iɛic d wayeḍ, ad ten-nwali. Surtout ma ɛeddan ar la mairie, la mairie ẓran sin lɛibad ttɛicen lwaḥid, alors que la mairie ur d-ɛeddan ara, donc win ad yessufeɣ lhedrat, ɛelmen akk medden. Mais ad d-iḥḍer yiwen n lweqt anida on s'en fout de ça. On s'en fout parce que lɛibad ur zewǧen ara. Tafeḍ tura irgazen wwḍen 45, 50 ans, ils sont pas mariés. Tiqcicin daɣen 45, 50 ans, elles ne sont pas mariées. Donc, ils vont faire comment? Amek ara xedmen? Donc, ad taweḍ ar dinna. Axaṭer ass-agi d acu yuɛren, yuɛer, mecka truḥeḍ ad tebruḍ ar la justice, tin ad teṭleb la pension compensatoire, ma d agla tesɛa dderya la pension alimentaire, teṭleb nnefs n wexxam, nnefs n wayen i yesɛa, akk et cetera. Donc, c'est très compliqué. Donc, Iṛumyen dagini, par exemple, neɣ di l'Europe, anida argaz d tmeṭṭut ttɛicen lwaḥid, neɣ xeddmen un contrat de mariage. Sauf que, imi ara truḥeḍ ass-agi ad tjewǧeḍ d tmeṭṭut, neɣ tameṭṭut ad tjewǧ d wergaz, ad s-yini ad nexdem un contrat de mariage, ça veut dire tebna déjà f ccek. Ccek belli ur ttɛicen ara lwaḥid. Xaṭer ma d agla yiwen iḥemmel tameṭṭut, neɣ tameṭṭut tḥemmel argaz, tesɛa cci, neɣ tesɛa axxam, neɣ tesɛa luzin, tesɛa quelque chose, ur s-iqqar ara ya nexdem le contrat de mariage. D acu le contrat de mariage-agi-ni? Tesma, ayen i sɛiɣ avant le mariage ne t'appartient pas. Mačči d ayla-m. Même ma nruḥ ad nemsebru neɣ kra, ur tettawiḍ ara franc deg wayen i sɛiɣ avant ad nezweǧ. Et donc, tura xedmen le contrat de mariage. D'ailleurs, même deg la mairie dagini, mec ara ruḥen sin ad zewǧen, ad demanden le maire-nni neɣ l'adjoint, ad s-yini, est-ce qu'il y a un contrat de mariage qui a été établi ? Est-ce que txedmem le contrat de mariage ? Donc, d acu i yellan tura, la solution i d-nefka, c'est une bonne solution, mais ad tessaɛed yiwen le côté, mais ur tessaɛed ara le côté nniḍen. Anida, ẓriɣ ara, peut-être taqcict, ma yella tebɣa ad truḥ ar Fransa, tezmer ad tɛic akkagini d wergaz. Argaz, ça ne lui cause pas de problème. Mais je pense d tameṭṭut ara d-yilin d problème, ulamma argaz. Donc, la solution i d-fkan les jeunes-nni, nnan-d nekkni, on est prêt, on est là. Voilà, tin i yebɣan ad aɣ-d-contacter, ad aɣ-d-contacter, ad nehḍer, ad nqeṣṣer, ma ɛǧbeɣ-as, i teɛǧeb, s-ɛǧbeɣ, akked, et cetera. Mbeɛd, à un certain moment, ma nwala belli nemmezg très bien, llant leḥwayeǧ i fi nettemsefham et tout ça, ḥwayeǧ ur nettemsefham ara, ad tent-nekkes, mais à partir du moment anida nemsefham, à partir de là, ur ttruḥuɣ ara ad ruḥeɣ ad tt-aɣeɣ di tmurt, mais ad ceyyɛeɣ l'attestation d'hébergement, ad s-xedmeɣ akk nécessaire bac ad tt-id-awiɣ ar dagi ɣer Fransa. Donc, ini-ak mi ara d-taweḍ ar dagini, tin i yebɣan ad tawi ccix, ad s-nawi ccix, tin ur yebɣan ara ad tawi ccix, ur tettawi ara ccix, tin i yebɣan ad tɛic akka, ad truḥ ad tɛic akka. Donc, ad ɛicen pendant un moment akkenni. Parce que, à partir de quel moment i ttilin les problèmes deg le couple ? Ttilin à partir du moment anida lɛibad ttɛicen lwaḥid. Ma tṛemarkim yiwet lḥaǧa, par exemple, ad s-tiniḍ yiwen, ma tebɣiḍ ad ak-d-présentiɣ yiwet, neɣ ad s-tiniḍ yiwet, sɛiɣ yiwen uḥbib ad am-t-id-présentiɣ. Am yini, neɣ am yini, am tini, tessneḍ amek i yella. Bon, nekk ssneɣ-t akka, mais les problèmes mačči akka i ttilin, ttilin daxel n uxxam. Donc, ilaq ad ɛiceɣ d lɛebd bac ad ẓreɣ amek i yettwaxdem. Donc, d acu ara s-tiniḍ ? Ad s-tiniḍ, nekk ssneɣ-t d lɛali-t, mais kunwi ad t-id-découvrim. Voilà, ad tɛicem lwaḥid, ad temdécouvrim d acu i yellan gar-awen. Ha-tt-a. Donc, voilà. Donc, win i yebɣan ad d-yali, yali-d. Yeɛni, llan sin lɛibad normalement ad d-alin, nnan-d, préveni-yaɣ-d kan, voilà, yenna-ɣ-d. Donc, nenna-d, est-ce que vous êtes d'accord i la technique-agi, i la méthode-agi i d-nefka akkagini ? Donc, taqcict, ma d agla temmezg-d d wergaz, argaz-nni, neɣ argaz i d-tesken tmeṭṭut. Donc, ad s-ixdem juste l'attestation d'hébergement, mais d acu, c'est pas tout de suite. Ilaq ad iraǧu ciṭuḥ. Xaṭer par la suite, ma truḥ-d ar dagi terwel, donc terwel juste ixṣer 130 euros, waqila 130 euros waqila i s-txedmen l'attestation d'hébergement-nni, ad ixelleṣ 130 euros, mais ur ixeṣṣer ara l'avocat, la justice, axxam, faruq, akkit, et cetera. Donc, d wigi i iqerriḥen. D wigi i iqerriḥen, lɛebd mi ara yenɛettab acḥal n ssna, ad yenɛettab, ad d-isker iman-is, ad d-ijmeɛ, ad ireṣurdi deg rrif, akkit, et cetera. Donc, asmi ara yezweǧ, ad d-taweḍ tinna, ur teksib, ur texdim kra, ad texdem akka, ad tawi nnefṣ, ad tawi axxam, ad tawi kullec. Donc, wid d wigi i iqerriḥen. Donc, nekkni, bac ad nekkes annect-agi-nni, de toute façon, ur d-nniɣ ḥaǧa, même di tmurt, ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ anida lɛibad ad ttɛicen bla zzwaǧ. Agi nekk i wen-t-id-inan. Tella, texisti, il faut juste voir. Mais ad tekcem deg la normalité très, très bientôt. Ad nekcem dans la normalité. Semḥ-iyi kan, ɣaren-iyi-d, voilà. Donc, d acu i tennam deg l'affaire-agi-nni ? Donc, atan llan waḥid xemsa les jeunes i yellan, nexdem zgelin, amek i s-qqaren, groupe sur Messenger. Anida neḥka pendant longtemps, kul yiwen yeḥka-d taqsiṭ-is, kul yiwen yeḥka-d amek i s-teḍra, kul yiwen d acu i d-yenna. Donc, ass-agi-nni, newweḍ-d, azul fell-ak, atan teɣriḍ-iyi-d en plein live i lliɣ. Fak live-agi ad ak-d-ɛiwdeɣ. Donc, nenna-d, est-ce que c'est une bonne chose, est-ce que c'est une mauvaise chose ? Donc, d acu daɣen-nni, la méthode-agi d lɛali-tt mliḥ, mliḥ akya, parce que Parce que ulac kra, non, y a pas de souci, y a pas de problème. Donc, ulac lḥaǧa, par exemple, ara d-yawin lexsara, à part ma d agella win i iɛacen akken dagi, neɣ iɛceq, neɣ iḥemmel à fond, et cetera, deg uddar dagi. Truḥ après, dinna, mais c'est demi-mal. Parce que ulac les avocats akken nenna, ulac la justice, ulac rien du tout. Lexdeɛ i iqerriḥen, mačči d l'argent, mačči ruḥen idrimen. Oui, mais akatya, au moins, ma d agla lexdeɛ-nni, yettwaxdeɛ, mais ur texsireḍ ara iṣurdiyen, neɣ ur texsireḍ ara leɛtab, parce que l'argent, le temps, c'est de l'argent. Parce que ina teqqimeḍ akken ad ttrajuḍ, par exemple, ama d tin deg tmurt, neɣ win deg tmurt ara yerajun, neɣ d wagi ara yerajun, c'est le temps-nni, lweqt-nni, c'est de l'argent, tfehmeḍ-iyi-d. Donc c'est vrai, d lexdeɛ-nni i iqerriḥen, mais de toute façon, lexdeɛ-nni yella, ama s zzwaǧ, ama mebla zzwaǧ. Donc, alors, il vaut mieux ad nettwaxdeɛ mebla zzwaǧ, ma nettwaxdeɛ s zzwaǧ. Et donc, dagini, bac ad wen-d-fkeɣ yiwet daɣenni, dagi di Fransa, par exemple, theddreɣ anda ttɛiceɣ, dagi di Fransa, llan lɛibad anida le mariage-nsen, zzwaǧ-nsen, i yettreyyisin, mecki llan ur zwiǧen ara, ur ɛqiden ara. Acuɣer? Parce que lɛebd ma yeɛqed, tameṭṭut d wergaz ma ɛeqden, zewǧen s lekwaɣeḍ à la mairie et tout ça, win ad iqqar kemm d ayla-w, win ad teqqar nekk d ayla-w. Ça veut dire tebɣiḍ ad tebruḍ, ad kem-ṭakiɣ en justice, les avocats, nekk ur bɣiɣ ara ad zewǧeɣ, nekk ur bɣiɣ ara ad bruɣ, nekk ḥemmleɣ-tt, nekk ur tt-ḥemmleɣ ara, ikkat-iyi, ixdem-iyi akka, ça veut dire, au fait, lɛib daxel deg uxxam ad yaweḍ ar la justice. Donc ur tferra ara. Donc amek i xeddmen? Amek i xeddmen? Ad nsali Tamila. Donc amek i xeddmen? Xeddmen tout simplement la mairie. Mbeɛd azekka ma yella problème kan, kunwi ad truḥem, nekk ad ruḥeɣ. Ulac akk lmacakil deg wannect-agi akk. Quand tu aimes une personne, à la fin, qui xdeɛ à cause des papiers, ça fait très mal. Oui, a Katia, justement, d ayen i d-nniɣ, ma yettwaxdeɛ ɣef les papiers, ça fait très mal. Donc, ma yexdeɛ mačči ɣef les papiers, ça fait moins mal. Azul fell-am a Tamila. Azul. Amek i telliḍ? Allô? A Tamila, waqila kem tḍerru à chaque fois, tṛuḥeḍ ad d-taliḍ kan, portable-im, ça va pas. Maɛlic, ad d-ali ihi. Donc, nenna-d d acu tennam, atan truḥ-aɣ Tamila. Ad d-ali. Ɛawdeɣ-as ad tt-id-ssaliɣ. Donc, nenna-d d acu tennam. Ad nṭil la réalité, yiwen ad k-yini, ah, wa xaṭi, ur n-tḥekku yiwet. Kemmic Rabeḥ, Dda Rabeḥ, Rebbi s lxir. Allô? Ouais, ça truḥ-iyi même que la caméra. Allô, allô? Allô, oui. Ah, c'est problème de réseau balak. Maɛlic, ulac uɣilif ad participer s les commentaires. Au fait, truḥ même la caméra nekki. Imi d-turiḍ, truḥ. Acku ad am-d-ɛiwdeɣ. Ɛiwed kan ceyyeɛ-iyi-d l'invitation kemmini. Ceyyeɛ-iyi-tt, parce que tura nekk i kem-id-issurin, ẓriɣ arma d tin. Ɛiwed-as-d kan. Sexdem, atan truḥ. Truḥ. Donc, nɛawed ad wen-d-ḥkuɣ, asmi lliɣ di tmurt, sɛiɣ lweqt waḥed 25 ans neɣ 26 ans neɣ acḥal, nekkni nxeddem lejmaɛ di taddart. Après, yekker-d Dda Muḥend, i t-yerḥem Rebbi, yenna, parce que lɣaci akk ttcetkayen, qqaren ur nesɛi ara iṣurdiyen bac ad nezweǧ, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara. Yekker-d Dda Muḥend, yenna-yas, ur tesɛim ara, ur ttṣerrifet ara, ruḥ, awit-d ccix, txedmem ccix fell-as, tawim-tt ar ixxamen-nwen. Dda Muḥend, i t-yerḥem Rebbi, c'est un visionnaire. Muḥend Baṭuc, i t-yerḥem Rebbi. Win yesɛa lewzin, lewzin deg tḥerract. Ini-as xedmet, ini-as ur xeddmet ara nnif ar medden, ata yesxedmet tameɣra meqqren, ata d-tawim akk, ata d-tawim kullec. Ini-as juste kan, yekker-d Rabeḥ Kemmic, ini-as tenwiḍ tzewweǧ lmutɛa. Yesseḍsa-d asmi ḥqaḍ, yesseḍsa-d. D'ailleurs, din i nessen acu ma qqaren zzwaǧ lmutɛa. Donc, zzwaǧ lmutɛa-agi, tettusemma, tḍerru deg uxxam n Rebbi, deg Mekka. Anida lḥaǧa ttruḥun ar dinna, zewǧen mebla leɛqed, mebla rien du tout. Et donc, wi qqaren, en fait, en gros, zzwaǧ lmutɛa. Donc, ayagi fun d-heddreɣ akkagini, heddreɣ-awen-t-id, il y a à peu près waḥed 30 ans en arrière. I teḍra l'histoire-agi-nni, l'histoire-agi-nni n Dda Rabeḥ akked Dda Muḥend, ad t-yerḥem Rebbi. Anida yenna-yas, tebɣiḍ ad nejweǧ, jwaǧ lmutɛa. Ibba, yewweḍ-d yiwen n lweqt anida tura ad jewǧen lɛibad s jwaǧ lmutɛa. Lmutɛa-agi, ẓer ur d-teɛreḍ ur ssineɣ ara mliḥ, mais ḥsab ya Rebbi d zzwaǧ uprofiti, neɣ ukellex, neɣ je ne sais pas quoi. Voilà. Donc, mi tenniḍ, a Tamila, oui, c'est vraiment dommage. Ceyyeɛ-d kan, ɛiwed ceyyeɛ-d l'invitation, ad nwali acuɣer. Akka, donc, nenna-d, il faut que nekkni, parce que wid i iqeṭɛen toujours di teqbaylit, di tmaziɣt-nni, c'est très compliqué, bɣan akk ad uɣalen ar tin n zik, parce que ils ont eu une certaine éducation, bɣan ad qqimen deg-s. Sauf que tin n zik ur tessuɛed ara aṭas lɛibad, c'est-à-dire la moitié tameqqrant ur tessuɛed ara. Donc c'est très, très, très complexe. Et donc, tagi ad nuɣal ar ɣur-s ticki, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ tura ar lxalat, par exemple, i yebran, brant asmi ttɛicent d irgazen-nsent, neɣ même irgazen, ssneɣ irgazen, ssneɣ lxalat, i yebran ur sɛint ara zzher, msakit ur sɛin ara zzher bac ad ɛawden zzwaǧ. Donc, sacrifien lḥayat-nsen f dderya-nsen. Yella wergaz-nni i d-yulin akken tikkelt iɛeddan, ur cfiɣ ara amek i s-qqaren, anda yesɛa akken taqcict d weqcic waqila, anida yenna-k briɣ, yenna-k briɣ weḥd-i, ṣafi 5 ans-agi, 5 snin-agi, i yettɛic weḥd-s, netta akk d warraw-is, ur yesɛi ara tameṭṭut. Wala daɣen, c'est très difficile bac ad yessacrifi yiwen f dderya-s, parce que on est des êtres humains. Donc, à partir du moment anida on est des êtres humains, donc nebɣa ad nḥemmel, wa nettwaḥemmel. Donc, wagi d ddunit. Sauf que deg lweqt-agi i d-neggra akka tura, ur nezmir ara ad nḥemmel. Acuɣer? Parce que nettagad ad nettwaxdeɛ. D acu daɣen i comme est compliqué, ma d akken iḥemmel-aɣ yiwen, yuɛer-aɣ bac ad t-nḥemmel, parce que nettextir. Ilaq ad yili akka, ilaq ad yili akka, ilaq ad yili akka. Sauf que tameṭṭut, ad neṭṭef un exemple n tmeṭṭut, argaz c'est plus facile, enfin, yeɛni tameṭṭut c'est encore plus facile, mais ad neṭṭef tameṭṭut. Tameṭṭut ara yessakrifyin lḥayat-is f warraw-is. Donc, tameṭṭut-nni, est-ce que tesɛa ddunit? Tesɛa. Est-ce que tebɣa ad tɛic? Tebɣa ad tɛic. Est-ce que tufa argaz i deg ara tɛic, ara tt-iqeblen s dderya-s? Parce que imi ara yemsebru wergaz s tmeṭṭut, d tameṭṭut i yettawin dderya. Argaz-nni, il est libre ad iruḥ ad yuɣal ad yejweǧ d n'importe qui. Netta s-yini juste, asmi ara iruḥ ad ixṭeb, s-yini aql-i jewǧeɣ, sɛiɣ dderya, mi briɣ. Voilà, briɣ, mi sɛiɣ dderya. Llant lxalat ur qebblent ara argaz i izewǧen yakan yebra. Tagini, ur zmireɣ ara ad tt-fehmeɣ ula d tagi, ur sɛiɣ akk amek ara tt-fehmeɣ, ur zmireɣ ara ad tt-fehmeɣ. Acuɣer? Parce que argaz yejweǧ yebra, et donc tameṭṭut ur tqebbel ara. Est-ce que tqebbel ara parce que yesɛa arraw-is déjà? Est-ce que tqebbel ara parce que yejweǧ yakan yebra? On sait pas. Ce qui est encore plus compliqué, d tameṭṭut-nni ara yessakrifyin akkenni lḥayat-is f warraw-is. Donc, ad tesker arraw-is bac ad taf argaz. Ad s-yini, nekkini bɣiɣ-kem, ad kem-aɣeɣ, mi ḥwaǧeɣ ara arraw-im. Donc, nettat jamais ad teqbel, d arraw-is. Et donc, ad s-yini, nekkini qebleɣ ad nezweǧ, bɣiɣ ad sɛuɣ dderya. Est-ce que nettat tebɣa ad tesɛu daɣen dderya? Neɣ teẓra kan d acu i s-yeḍran deg umenzu, teǧǧa dderya, ad tagad daɣen ad tesɛu dderya d wis sin, ad s-yeḍru daɣen la même chose, daɣen ad tt-yeǧǧ. Ini-k ɣas tufa, mais ce n'est pas facile de se remarier avec des enfants. Katia, exactement, Katia, c'est ce que d ayen i d-qqareɣ tura. Donc, nenna-d, c'est très, très compliqué, a wladi, i tmeṭṭut ad tɛawed zzwaǧ. Et donc, ad d-nehder f lxalat i d-iwwin, ur d-wwin ara lmacakil-agi-nni, Allah ɣaleb, tettɛic deg uxxam-is, kecmen-d lmacakil axxam, tebra. Ad nesdu daɣen-nni tmeṭṭut daɣen i d-iwwin lmacakil axxam, asmi tebra, teḥṣel. Donc, ad nawi sin les cas-agi. Le cas amenzu, tmeṭṭut ur qellben ara lmacakil. Lmacakil wwḍen-tt-id. Teṣber, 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 parce que tettmeyyiz ar zdat amek ara s-teḍru. Yiwet nniḍen ur yellin ara deg umkan-is, ad s-tini, a lukan d nekki, ad s-fkeɣ rrkel ad ruḥeɣ. D'accord. Asmi ara d-tessiweḍ ad tebru, wa tḥuss iman-is bien, parce que tekkes taɛkumt tameqqrant f uɛrur-is, d les problèmes f uqerruy-is. Argaz iruḥ. Mbeɛd aseggas amenzu, ad tecɣel d warraw-is, ad tecɣel d yiman-is, ce qu'on appelle le temps de la reconstruction. Ça veut dire, ad d-tuɣal ad d-terr iman-is, am akken tesdermeḍ axxam yecmet, tɛawdeḍ-as lebni bac ad yecbeḥ. Donc, nettat, c'est le temps de la reconstruction. Ad s-tini, ḍeggreɣ argaz, tura aql-i cureɣ d warraw-iw, ad ten-id-ssekreɣ, ula d nekki ad d-afeɣ iman-iw bien. Sauf qu'à force, en fait, au début-nni, ad s-tini, leḥmala n warraw-iw ṛṛay-iw, ur yeḥwaǧeɣ ara tin n urgaz. Sauf que leḥmala n dderya, leḥmala n urgaz, snat leḥwayeǧ i complètement différentes. Donc, tameṭṭut-nni, ad iɛeddi useggas kan, ad teqqar, a wi yufan ad afeɣ argaz ay iqeblen, wa ad iqbel arraw-iw. Tagini tḍerru mliḥ, mliḥ akk ya. Llant lxalat tellement msakit, désespérées, mais complètement, anida i yettqerḥ-itent lḥal, ur d-heddrent ara. La tin ay iqerḥ lḥal, ad d-tehder. Amek ara d-tehder? Ad teffeɣ, ad truḥ ad teqleb anda ara taf argaz. Tella tayeḍ i yeṭṭfen, par exemple, deg nnif-is, txemmel lqima i warraw-is, d acu ara texdem? Ad tessakrifi lḥayat-is, ad s-truḥ kan akkenni, arma d asmi ara ifak ddunit. D'ailleurs, même, zemreɣ ad d-iniɣ, ad tt-id-nekcem ciṭuḥ à la religion, que pas trop, la ménopause, c'est même pas la religion, c'est la science. La ménopause, nnan-d, asmi ara tili la ménopause, à partir de 45, 50 ans, même avant, la libido, ça veut dire, tameṭṭut ara d-yebɣun argaz, yettruḥ-as à partir de 45, 50 ans. Donc, ur tettxemmim ara i wannect-nni. Est-ce que d la science i tent-iɛawnen bac ad sɛunt lkuraj u ad ddunt ar zdat, neɣ c'est tout simplement d ddunit i yettwaxedmen akkagi? Donc, ass-agi-nni, ttwaliɣ nekki, par exemple, anida lxalat i yebran ssekrent-d dderya-nsent, wwtent waḥid 10 snin, ur ɛawdent ara zzwaǧ, ur sɛint yiwen. Asmi ara d-ḥeḍren warraw-is meqqren-d, tteffɣen, ad ffɣen, kul yiwen ad yeffeɣ s uxxam-is, kan ad d-taf iman-is weḥd-s. Asmi ara d-taf akken iman-is weḥd-s, dinna ara tettxemmim, ad s-teqqar, a lukan kan ad d-afeɣ yiwen, a lukan kan ad d-afeɣ yiwen. Est-ce que ad d-taf yiwen i imeẓẓiyen fell-as, neɣ ad d-taf yiwen i imeqqren fell-as? Ma tufa-d i imeqqren fell-as, nettat déjà tɛedda deg 50 sna, d acu ara xedmen? Ma yella ad d-taf yiwen i imeẓẓiyen fell-as, win i imeẓẓiyen akkenni, donc, yezmer lḥal ad yebɣu dderya, yezmer lḥal ad yebɣu ad yezhu, ad yeffeɣ, ad yeddu, donc ça correspond pas. Donc, c'est très, très compliqué. Alors, ini-ak, ma Samir Aksel, ini-ak, mačči d zzwaǧ i yebɣan ad issenger laṣel-nneɣ. Mačči d zzwaǧ i yebɣan ad issenger laṣel-nneɣ. Samir, ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Maɛlic. Donc, nenna-d, c'est très, très, très compliqué. Ass-agi-nni, kulci d zzher. Ma nɛawed awal di kulci d zzher, kulci d zzher. Ur n-tefka yiwen ɛziz fell-i mliḥ, mliḥ. Tefka l'histoire-is. Ttwali. Yezweǧ d yiwet tmeṭṭut, ṣafi waḥid ɛeddant 40 ans-agi i yezweǧ yid-s. Winna yeḥrec mliḥ, mliḥ, ixeddem des affaires, yettaɣ bien idrimen, yettaɣ très, très bien idrimen. Après, yuɣal yettaɣ ixxamen, ad yaɣ ixxamen, ad yaɣ taḥuna, akk et tout, ixeddem bien. Tameṭṭut-nni, tesmi d meqqret yelli-s, yeɛni sin warraw-is, aqcic d teqcict i yesɛa. Aqcic-nni yedda, iruḥ yeɣra anda yeɣra, mi taqcict-nni teqqim d yemma-s. Tessker-itt-id kan akken yid-s, mi xlant argaz-nni, et pourtant, d argaz-is, et pourtant, d baba-s, teqcict-nni, mi tezzi-yas welt yelli-s-agi-nni akked yemma-s, ččant-as merra iṣurdiyen i yesɛa meskin. Rrant-tt à zéro. À zéro. Iɣaḍ-iyi lḥal, parce que yewweḍ un certain âge, yewweḍ, iɛedda 65 sna deg leɛmer-is. Donc, lɛebd meqqren, mecki ara nessiweḍ lɛebd ad yaweḍ à partir de 50 ans, din ara s-yini ad ḥebseɣ akk les bêtises-agi. Donc, wi yufan kan ad iliɣ d tmeṭṭut-iw, ad nɛic lwaḥid, ad nečč aqeccuṛ deg uɣrum lwaḥid, u ad nezhu lwaḥid, ayen i d-ifka Rebbi ad t-nečč, anda neffeɣ, neffeɣ, et tout ça. Sauf que mi ara d-taweḍ à 40, 50 ans, din i ttbrayen medden, din i berrun medden, et c'est très, très, très compliqué, soit surtout i wergaz bac ad iɛawed zzwaǧ, axaṭer dagini, a wladi, aṭas, aṭas, aṭas n yergazen i yettɛicen dagi weḥd-nsen, bɣan akk ad ruḥen ad zewǧen. Donc dagini lɛebd ameqqran bac ad yezweǧ, c'est très compliqué. Dagi, c'est très compliqué bac ad yaf déjà anta ara t-iqeblen. Alors, Nariman, Nariman, tineggura, s tneggura, ɣef uqbayli. La ma ẓriɣ acu, maɛlic. Donc, nenna-d, c'est très, très compliqué i wergaz ameqqran bac ad iɛawed zzwaǧ. Tameṭṭut, n'en parlons même pas. Et donc, njegwej zik bac ad nesɛu dderya, bac ad nqeɛɛed ixxamen-nneɣ, bac ad nebnu, bac ad nexdem un bon avenir i nekkni neɣ i warraw-nneɣ. Asmi ara naweḍ lweqt-nni deg ara nprofiti akkenni deg lehna, din i d-ttilin les problèmes, din i d-ttilin inebran, din i d-ttilin les affaires de justice et tout ça. Et donc, est-ce que d lɛali-t ubrid-agi d-newwi akkagi? Est-ce que diri-t? Amek i nezmer bac ad t-nqeɛɛed? Amek i nezmer bac ad... Ṣafi, ass-agi merra tura d acu i t-id-yewwin? Ad nuɣal toujours, toujours, arma d l'histoire-nni iṣurdiyen. Ass-agi-nni la plupart lɛibad i iberrun, berrun à cause iṣurdiyen, à cause lwert, à cause iṣurdiyen, à cause lmaṣarif. Yiwen yettṣerrif, yiwen ur yettṣerrif ara, yiwen isekker, yiwen ur isekker ara, yiwen deg merra, tewwi-t-id merra d annect-agi-nni. Donc nekkni, le côté-agi matériel, nekkni on s'en fout. Ad nṭal deg yiwet lḥaǧa kan, c'est que la souffrance n wergaz ameqqran neɣ tmeṭṭut i yeddan di leɛmer, anda tettɛic weḥd-s, arraw-is ffɣen deg uxxam, c'est une souffrance tameqqrant. Alors imaginez un instant le nombre n ḥaǧa, le nombre de personnes meqqrit deg leɛmer, i yebran, i yettɛicen weḥd-nsen, c'est très, très important dagi di Fransa. Lukan merra wid imeqqranen akkagini ruḥen ad zewǧen di tmurt, ad d-awin akk tamurt n Leqbayel ar l'Europe. J'exagère un peu, mais juste bac ad wen-d-sfehmeɣ l'importance n lɛibad i yebran dagi di Fransa. Ufiɣ nekki d argaz ameqqran, iɛedda 60 sna di leɛmer-is, ini-k a Ṭariq, leɛnaya-k, af-iyi-d yiwet, leɛnaya-k, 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 ini-k peu importe l'âge, af-iyi-d kan, ini-d ɛyiɣ, ɛyiɣ deg uxxam weḥd-i, ini-d aql-i deg la retraite i lliɣ, ini-d ad kecmeɣ axxam, ini-d ad afeɣ la télé-nni kan, ini-k ad xedmeɣ quelque chose ara ččeɣ, ini-k mbeɛd ad nzeɣ la télé, ruḥ ad gneɣ, azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-kkreɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les courses, neɣ ad ruḥeɣ ɣer ujardin ad qqimeɣ, ad d-uɣaleɣ axxam ad xedmeɣ lmakla, ad ččeɣ, ad ruḥeɣ ad nzeɣ la télé, ad gneɣ. Ini-k iḥsab-iyi Rebbi ddunit merra akken i tettwaxdem. Alors, nniɣ-as acuɣer ur tettruḥuḍ ara tmurt ad d-awiɣ? Yenna-d a wlidi, yenna-d mačči d laman ur sɛiɣ ara, yenna-d mačči, yenna-d déjà yakan nekk aql-i deg la situation anida, yenna-d financièrement, yenna-d sɛiɣ, yenna-d ḥemdullah, la retraite-inu aql-i setteɣ bien ḥemdullah. Yenna-d nekk ur yi-qerreḥ, yenna-d nekk ur yi-d-yecliɛ ara, nekk ma ruḥeɣ ar tmurt ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ deg tmurt. Yenna-d mais le problème, yenna-d déjà aql-i akka le moral à zéro. Aql-i ttɛiceɣ weḥd-i deg uxxam, le moral à zéro. Ini-k kečč imagine, ad d-sekreɣ l'espoir i yiman-iw belli taqcict neɣ tameṭṭut i yi-teqbel di tmurt, ad tt-id-awiɣ ɣer dagi, ad ferḥeɣ, ad ferḥeɣ mliḥ mliḥ, ad tt-serseɣ nnig uqerruy-iw, ad texdem akka azekka ad truḥ. Ini-k d tigi umi qqaren la double peine. La double peine. Ça veut dire ččiɣ tiɣrit avant, ruḥeɣ rniɣ-d tameṭṭut, ufiɣ-d ččiɣ tiɣrit une deuxième fois. Donc la reconstruction-agi i d-nehder akkagini, elle est vraiment très, très importante. Donc ass-agi, lɛibad merra, smeḥt-iyi kan, je me vois flou. Teẓram, yezmer ad waliɣ. Ah, voilà, c'est mieux. C'est mieux. Ṣbeḥ flou yesla. Donc, nenna-d, mačči d les jeunes kan i yebɣan ad zewǧen, il y a une autre catégorie, tagi jamais nehder-d fell-as. Lukan ad teẓrem a wladi, nɛawen-it, lukan ad teẓrem a lɛibad i yebran, a lɛibad i yettɛicen weḥd-nsen, lɛibad imeqqranen, wa temmut tmeṭṭut-is, wa teǧǧa-t truḥ, wa msebran, wa jamais yezweǧ. Wigi merra, wigi merra, il y en a beaucoup. C'est pour ça ma tṛumarkim yiwet lḥaǧa, à un certain moment, aṭas n lɛibad imeqqranen i yettruḥun ttawin des jeunes. À votre avis, acuɣer i iruḥ yewwi-d une jeune? À votre avis, d zzhu i yebɣa? Oui, peut-être yebɣa ad yezhu. Mi yeẓra, soit ad d-yawi tameqqrant, Izmer lḥal ad teǧǧem. Soit ad iruḥ ad d-yawi tamecṭuḥt, izmer lḥal ad teǧǧem. Et donc, il vaut mieux ad iprofiti deg tmecṭuḥt, ig Rebbi teǧǧa-t, ulamma ad iprofiti deg tmeqqrant, akken ur yettprofiti ara, c'est pas la même chose am tmecṭuḥt, mais quand même, ad teǧǧ, ad teǧǧ. Et donc, ciṭuḥ deg uqerruy-nsen, ar tagi i ttxemmimen. Et donc, tameṭṭut ay teǧǧa teǧǧ, meqqar ad d-awiɣ tayen i ara profitiɣ bien, u ad ḥusseɣ iman-iw ttɛiceɣ. Wasila, tu trouves quelqu'un dans presque les 50 se marier avec une fille de 20 ans à 28 ans. Ouais, Sofia, maɛlum, c'est exactement tagi, fac tagi i d-hedreɣ à l'instant même. C'est pour ça i d-nenna. Tameṭṭut daɣen-nni, a wi yufan, a wi yufan, ad truḥ ar tmurt, ad d-tawi yiwen meẓẓi. Mi d lɛib. Ɣur-s d lɛib. Ur tesɛi ara ṛṛuḥ tmeṭṭut-nni. Amek argaz meqqer deg leɛmer, ila le droit ad iruḥ ad d-yawi tamecṭuḥt. Tameṭṭut ur tesɛi ara le droit ad d-tawi yiwen umeqqran, amecṭuḥ, plutôt. Donc voilà. Donc tura, ma truḥ tmeṭṭut ad d-tawi yiwen umecṭuḥ, ad tɛayer akk yiwen d acu as-iqqar. Et pourtant tesɛa ṛṛuḥ. Et pourtant nettat daɣen tebɣa ad tɛic. Kif kif daɣen nettat tettxemmim la même chose. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ yiwen i imeqqren, yeǧǧ, ad awiɣ amecṭuḥ, yeǧǧ. Ad awiɣ amecṭuḥ axir, au moins i iǧehden. Ha-t-an amek i ttxemmimen. Ur d-rnuɣ yiwet nniḍen. Xedmeɣ-d un film, c'est un petit court métrage, hein, il y a longtemps, il y a longtemps. Ah, ɛeddant, ɛeddant 25 ans yagi. Xedmeɣ-t-id anida yiwet teqcict handicapée. Après truḥ ad tezweǧ, tekker-d temdakelt-is, normal. Tenna-yas, oui, tenna-yas, au fait, tufa yiwen, c'est handicapé. Tagi mi tettɛic di Fransa, tlul dagi di Fransa. Tmugger yiwen, c'est un sans-papier, ruḥen ad zewǧen et tout. Tekkat temdakelt-nni-is, teqqar-as, oui, ḥader, d lekwaɣeḍ kan i yebɣa, wamma mačči d kemmi, kemmi handicapé, akk et tout. Après, teṭṭal-itt, teṭṭal-itt, tenna-yas, am d-iniɣ, tenna-yas, am d-iniɣ lḥaǧa. Tenna-yas, seg wasmi d-luleɣ, tenna-yas, deg leɛmer teẓriɣ argaz, amek i yettwaxdem urgaz. Deg leɛmer ṭṭfeɣ-d argaz gar ifassen-iw. Tenna-yas, wacu i yi-d-iṣaḥen? I yi-d-iṣaḥen d win ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Tura ma yella iṣaḥ-iyi-d axi aseggas, aseggas, ad iqqim yid-i, ad igen yid-i, ad ičč yid-i, ad nḥewwes yid-i. Ini-as umbeɛd ma iɛedda useggas ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. L'essentiel, c'est que profiter pendant aseggas. C'est très malheureux, mais c'est logique. C'est logique. Axaṭer plus ad nettagad ur njegwej ara, plus ur njegwej ara. Plus ad nettagad ur njegwej ara, plus lxuf-nni ad yettimɣur, ad nuɣal ad nettcekkat même deg iman-nneɣ. Tfehmem-iyi? C'est vrai que ass-agi, c'est très compliqué, c'est très compliqué, mačči yiwen ad iqenneɛ wayeḍ belli d lɛali-t. Zemreɣ ad d-iniɣ nekk wihin d lɛali-t, mais nekk ur zmireɣ ad ken-qennɛeɣ belli d lɛali. Ass-agi-nni, par exemple, llant lxalat neɣ teqcicin neɣ irgazen neɣ arrac i yellan deg tmurt, sɛan nniya. Zemren ad zewǧen ar l'Europe, zemren ad ruḥen ad zewǧen normal. Acḥal n yiwen i d-iruḥen ar dagi yezweǧ? Acḥal d yiwet i iruḥen ar tmurt tezweǧ, tewwi-d argaz? Acḥal d argaz i iruḥen yewwi-d tameṭṭut? Ça marche, ça marche très bien. Atna ttɛicen ar ass-agi lwaḥid, atna sɛan dderya, atna xedmen l'avenir-nsen très bien. Sauf que wigi ur sen-nsell ara. Acuɣer? Parce que nettagad tiṭ. Win akka i d-ilaɛin kan, aḥeqq Rebbi lkupin, aḥeqq Rebbi ma kkreɣ d menɣi yesɛa, wa ttɛeṭṭileɣ ara ad bruɣ. Atan tprotijiḍ iman-ik, parce que ma tenniḍ-as lḥemdullah, ha, nekk ttɛiceɣ très bien, atan yettɛic très bien, ḥaca tnewt-ihi, ḥaca ma neɣder-it. Donc lɛebd i yettɛicen très bien, jamais ad d-isbin iman-is belli yettɛic très bien. Mais lɛebd ur yettɛicen ara bien, ad d-isbin toujours. Toujours ad d-iqqar, wa atan yeḍran, atan yeḍran, atan yeḍran. C'est pour ça, ass-agi-nni, d acu i nettwali? Nettwali lɛibad i yettwaxedɛen, d lɛibad i ixeddɛen, mais ur nettwali ara lɛibad i wi tréussi la relation-nsen. Ha-tt-a. Lukan tura, par exemple, ad d-alin lɛibad ara d-yinin, ha-t-a ruḥeɣ wwiɣ tameṭṭut di tmurt, aql-aɣ 6 snin, 7 snin, 10 snin, 15 n snin, nettɛic lwaḥid ar iḍ-a. Oui, c'est une bonne chose. Lukan merra akk, akk wid izewǧen réussin, ad d-alin di live ad k-inin réussi, izmer lḥal ad neqleb, amek i s-qqaren, le sondage-agi-nni, win sellak-agi, juste xeddɛen, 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 xeddɛen. Ha-tt-a a wigi. Dagini nekkni, dagini i ɣ-teḥṣel. Teṭṭalay-it kunwi, par exemple, deg iman-nwen, mec ka ixdem yiwen lḥaǧa n lɛali, ur s-teqqarem ara. Normal. Mi k-ixdem lḥaǧa n diri, ad s-tiniḍ. Akken ara s-tiniḍ akken ixdem-ak lḥaǧa n diri, ini-as txedmeḍ-iyi lḥaǧa lɛali. Donc, nẓerr toujours ayen n diri, mais ur nẓerr ara ayen lɛali. Ass-agi-nni di zzwaǧ, nenna-d la solution i d-nefka, c'est une très bonne solution. Donc, meyyif, am akken ad iruḥ ad ijuj yiwen. Ad s-yini nekk tameṭṭut-agi ad iyi-teǧǧ. À partir du moment i iger deg uqerruy-is belli ad teǧǧ. À partir du moment, azul. À partir du moment i iger deg uqerruy-is ad teǧǧ, ixdem 50% la souffrance-ines, la douleur interne, da, da, 50%. Ma teqqim, ur truḥ ara, ah, sin ḥeqqa bar ɣelṭa, c'est bien. Mais ma d agla truḥ, ad s-yini, ɛelmeɣ déjà yakan ad truḥ, ɛelmeɣ, ça veut dire 50% yexdem di lḥayat-is, di la souffrance-ines. Donc, ass-agi-nni, nenna-d, taqcict, teqcict. Kini wi d-iceyyɛen message, nekk ad t-rreɣ en contact. D acu, tella yiwet lḥaǧa. Tella yiwet lḥaǧa, a wladi, mais tagini, c'est incroyable, c'est incroyable. Arrac, dagini, merra, ils sont prêts akk ad ruḥen ar tmurt ad zewǧen. Tiqcicin, il y a très peu. Drus akk, akk, akk. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Nekkini, asmi xeddmeɣ deg la société les handicapés, anida aṭas n tṛumyin i ẓriɣ handicapés. Llan yergazen daɣen, irgazen d lxalat. Ruḥ ad ẓreɣ irgazen. Par exemple, les jeunes. Ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, as-iniɣ ma tebɣiḍ, ad k-présenter yiwet, mais handicapée. Ad k-yini, oui, y a pas de problème, y a pas de problème. Mais lxalat, a wladi, aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, a wladi, ar jamais ufiɣ tameṭṭut i d-yennan ad qebleɣ handicapé deg Fransa. Deg yiwet i d-yennan. Tella yiwet sɣur-neɣ, tkuntakti-yi-d, tenna-d: "Ṭariq, leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad yi-tprézentiḍ Rabaḥ." Nniɣ-as: "D'accord." Nniɣ-as: "Yella yiwen d aṛumi, izdeɣ deg le septième, rrif les Invalides." Teẓriḍ dinna, dinna le loyer, rrif les Invalides. Nniɣ-as: "Ad kem-awiɣ." Azul a Sira. Nniɣ-as: "Azul, ad kem-awiɣ ar dinna." Nniɣ-as: "Ad teẓreḍ, ẓer-it. Kemmi ẓer, ad teẓreḍ. Ma iɛǧeb-am, qqim. Ma ur m-iɛǧib ara, ad nuɣal." Ah, tenna-k lukan i txedmeḍ akkenni, tenna-k lxir-ik, jamais tettuɣ et tout ça. Après, nniɣ-as yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, m-demande ḥaǧa. Nniɣ-as, leɛnaya-m, ḥader i txedɛeḍ. Nniɣ-as, nekk ad s-hedreɣ i wergaz, nniɣ-as, ilaq ad d-truḥeḍ. Ḥader i txedɛeḍ. Tenna-k xaṭi, tenna-k aql-i deg yiwet lḥala, aql-i ttɛiceɣ ɣer xalti, xalti tessufeɣ-iyi deg uxxam, ulac anda ara rreɣ, timeddukal-iw ur yi-ttṛipundint ara, ma d agla ur yufiɣ ara anda ara rreɣ, ad uɣaleɣ direct ar tmurt. Nniɣ-as, awi tuɣal ar tmurt, atan wagi handicapé. Ihi, tenna-k c'est bon. Ruḥeɣ nniɣ-as i winna, ɣriɣ-as tilifun, nniɣ-as atan c'est bon, ad k-d-awiɣ yiwet, lɛali-tt et tout, nekk ara k-tt-iḍemnen, y a aucun problème. Yerra, nniɣ-as nekk ara k-tt-iḍemnen. Iḥḍer-d wass-nni, ɣriɣ-as, nniɣ-as ihi, amek ihi, atan nemyager deg umkan flan, ad nruḥ ad kem-awiɣ ar Madin. Wali. Ah, tenna-k a Ṭariq, xaṭi, tenna-k aḥeqq Rebbi armi yezdeɣ handicapé, xaṭi, xaṭi, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Nniɣ-as, mais quand même, tenniḍ-iyi-d, nniɣ-as i wergaz, nniɣ-am-t-id à l'avance, meyyez, teqqareḍ-iyi-d xaṭi, qebleɣ, xaṭi, ulac anda ara rreɣ. Nniɣ-as, ça veut dire, tura tesɛiḍ anda ara terreḍ, c'est pour ça ur teqbileḍ ara wagi. Nniɣ-as, amek ara s-xedmeɣ tura i wergaz-agi nekki? Nniɣ-as, argaz meskin, atan yefreḥ, yettraǧu, yufa tameṭṭut ay iɛicen yid-s. Nniɣ-as, amek ara s-xedmeɣ tura i wergaz-agi, leɛnaya Rebbi? Iba, argaz n ḥeqq Rebbi, mi iɛawed ilaɛi. Yettlaɛi ara, voilà. Parce que je sais, je sais, ma yeddésespère yiwen deg lḥaǧa, ur yufi ara tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ur tufi ara argaz, parce que tpromiḍ-as, ufiɣ-ak-d, ɣaya akk i t-id, netta ad yefreḥ, il va imaginer beaucoup de choses, beaucoup de choses, tettɛic lwaḥid, ad setten lwaḥid, ad ttḥewwisen lwaḥid, ad ḥeqqun lwaḥid, akk, et cetera. Après, à fraction de seconde kan, ça va pas. Ay d-imagine akk, akk meskin, akk ḥazen. Yerna handicapé. Xaṭer ma d agla lɛebd i yellan normal, ad s-yini maɛlic. Nutni, ad s-yini handicapé, ça veut dire c'est à cause de mon handicap. D l'handicap-inu i yeǧǧan tameṭṭut-agi ur yi-teqbil ara. Après ad yekreh iman-is, après ad yewqeɛ akk. C'est ça. Donc, nniɣ-awen-d a wladi, dagini d irgazen sans papier, ad sen-iniɣ, par exemple, attan tmeṭṭut handicapée, kini ur tuqiɛ ara lmeɛna. Aḥeqq Rebbi a yiwen, ar ass-agi, ar atan ar yettɛic yid-s. D acu, tameṭṭut-nni, tuɣ-as axxam, tuɣ-as ṭumubil, tuɣ-as kullec. Ah, caddin deg wannect-agi. Yella yiwen nniḍen daɣen, par exemple, tɛas akka tameṭṭut, tameṭṭut-is, yella imawlan-is helken, mmuten, tameṭṭut-nni tehlek, tameṭṭut-is tehlek, temmut, ǧǧan-as-d apavyon, ǧǧan-as-d iṣurdiyen, ǧǧan-as-d kullec. Tfehmem-iyi-d a wladi? C'est pas parce que taqcict elle est handicapée neɣ quelque chose comme ça, c'est que kunwi, amek i s-qqaren, ur tt-tqebblem ara, zeɛma ma kan ad tesukipim deg-s. Akka i d-tenna yiwet. Tenna-k nekkini, tenna-k ma lliɣ d handicapé-agi, tenna-k ça veut dire nekkini ara s-ixedmen kullec. Qqaren-as, yeɛni, madame, amek i yettɛic weḥd-s déjà? Atan weḥd-k, amek i yettɛic tura? Yettɛic neɣ ur yettɛic ara? Neɣ yefweḥ, neɣ ulac d acu ara yettimut deg ccṭer. Yettɛic. Dagi llan, amek i s-qqaren, l'assistanat deg Iṛumyen. Amek i s-qqaren, lḥukuma n Fransa tettceyyiɛ-d lɛibad ara s-ixedmen lminaj, lɛibad ara s-ixedmen lmakla, akk et tout. Donc, mais les handicapés daɣen xeddmen. Après, nitni deg uqerruy-nsen, ccɣel am akken handicapé, ça veut dire d nekk ara s-ixedmen kullec. Kra n wass, truḥ ad ẓreɣ yiwet deg 19e, tameṭṭut n Jacques. Tameṭṭut n Jacques d tameṛṛukit. D tameṛṛukit, wagi yesɛa l'habitude, il est handicapé, yettruḥ ixeddem deg le ministère. Yesɛa l'habitude yettruḥ ar Lmeṛṛuk, yesɛedday les vacances din. Yessen-itt dinna. Xedem akkagini, iruḥ-d, après nettat yexdem-as l'hébergement akk et tout, truḥ-d. Truḥ-d ar din, terra-d axxam-is. Tettɛic lwaḥid akk et tout. Après, iwet yiwen par tous les moyens amek ad ten-issefreq. Yekteb tibratin ar la préfecture, yekteb ar la mairie, yekteb kullec, bac ur zewǧen ara. Ibba tewwet-in par tous les moyens, armi tezweǧ yid-s, aḥeqq Rebbi a wladi, teqqim 10 snin yid-s, armi d asmi yemmut. Ar deg leɛmer t-ẓriɣ zeddig, armi d asmi i tekcem tmeṭṭut n axxam-is. Dommage, txuṣṣ-iyi la connexion, c'est un sujet très important. Tamila, je sais que azekka ẓriɣ bac ad txedmeḍ un live, ad s-iniɣ ad d-aliɣ deg live-im, u ad nehder lwaḥid, y a aucun problème. Ad d-aliɣ deg live-im. Ẓriɣ kan juste f acḥal ara txedmeḍ, de préférence tameddit. Voilà. Ma txedmeḍ ṣṣbeḥ, ma stafeɣ ad d-aliɣ, y a pas de problème. Donc, nenna-d tameṭṭut i yettɛicen di l'Europe, aṭas n lxalat i s-iqqaren, nekkini ad ḍeggreɣ argaz, les aides sociaux, la mairie iyi-tɛiwen, wahna iyi-iɛiwen, wahna iyi-iɛiwen. Oui, llan, c'est vrai. D'ailleurs, c'est pour ça. Dagi di Fransa, tameṭṭut ad tɛic mebla argaz, yaxir, ulamma ad tɛic s wergaz. Sauf qu'il y a un problème. Le problème d acu-t? C'est que d leḥmala. Netta tameṭṭut-nni ad tprofiti deg iṣurdiyen, ad tprofiti ahat ad tissin lebɛaḍ neɣ kra. Mais à partir du moment anda tesɛa dderya, juste d aprofiti, ad tprofiti, tezhu deg ddunit. Mačči ma texdem axxam. Mačči ma texdem. Je connais beaucoup de femmes. Parce que xedmeɣ i l'association, yiwet l'association, bla ma nenna-d isem-is, anida la plupart merra lxalat i d-ittruḥen ar din, merra brant. Merra brant. D acu i le problème-nsent merra tura? Ur ufint ara ad ɛawdent zzwaǧ s dderya-nsent. Tfehmem-iyi? Llant lxalat dinna heddrent-d en toute sincérité. Tenna-yak nekk ḍeggreɣ argaz-iw. Tenna-yak ur yi-yefhim ara, ur t-bɣiɣ ara, ruḥeɣ ḍeggreɣ-t. Je lui ai posé la question, nniɣ-as lukan ad d-yuɣal ass-agi ad d-yuɣal. Tenna-yak oui. Tenna-yak mais malheureusement yezweǧ ɛawed dderya. Tenna-yak tura usmeɣ f tmeṭṭut-nni i iɛawed akken i zzwaǧ, parce que ẓriɣ d acu i perdiɣ. Tenna-yak deg lweqt ur t-ḥsibeɣ ara. Tfehmem-iyi-d a wladi? Tanya, tenna-yak mauvaise connexion. D ayen i yellan. Donc voilà a wladi. Donc nenna-d dagi di Fransa, mačči d les jeunes kan i yebɣan ad zewǧen di tmurt, mais irgazen d lxalat i yebran. La plupart n wid yettruḥun ttɛawaden zzwaǧ di tmurt, d wid i yebran yakan. Et donc, ass-agi, txuṣṣ yiwet lḥaǧa kan. Txuṣṣ amek ara d-nerr la confiance-nni. Et donc, nniɣ-awen-d, fket-iyi-d deg les commentaires, neɣ win i yebɣan ad d-yali, ad d-yali, yeɛni, tura 22h45. Nkemmel arma d 11, y a pas de problème. Donc, nenna-d, fket-d ṛṛay-nwen, même di les commentaires, d acu i tennam, ma d agella, par exemple, l'idée-agi d-nefka akka, anida argaz ur d-yettruḥ ara ad yaɣ tameṭṭut di tmurt, ma s-d-ixdem l'hébergement ad tt-id-yawi, u ad ɛicen lwaḥid. Donc, ass-agi-nni tezmer tmeṭṭut, par exemple, ad teqqim ad thedder d wergaz, ḥemmleɣ-k, tḥemmleḍ-iyi et tout. Ad s-ixdem l'hébergement, yezmer lḥal ad truḥ ar dagi, ad terwel, ad truḥ anda nniḍen. Ad truḥ ad texdem ccɣel-is anda nniḍen. Mais c'est demi-mal. C'est demi-mal, ma d agella truḥ, iruḥ yuɣ-itt, yexdem akk les démarches, yedda, ad d-iniɣ yexṣer fell-as, puisque llan inebran. ulac yebran, yerbeḥ fell-as. Ayen i iṣerref d rrbeḥ i d-irbeḥ. Mais ma iruḥ ad d-yawi tameṭṭut ad ixṣer acḥal, après truḥ d lexṣara tinna. Et donc, ass-agi-nni, c'est demi-mal. Ad d-nernu yiwet taneggarut, ad d-nini, dagi-nni, lɛibad jeggjen berrun. Ad tafeḍ yiwen yesɛa lekwaɣeḍ, yuɣ yiwet tesɛa lekwaɣeḍ, mais au bout aseggas ɛamayen ad msebrun. Acuɣer ur s-iqqar ara, oui, texdeɛ-iyi, akk et tout. Non, parce que dagi ttɛicen deg sin yid-sen. C'est comme ça. Sauf que nenna-d lexdeɛ ameqqran, justement, ki d-nenna Katia zgelli, et là, c'est di mi ara truḥ yiwen, iruḥ ar tmurt, ad ixdem aṭas n démarches. Beaucoup, beaucoup de démarches. Yerna ḥadret tettum yiwet lḥaǧa belli ayen yeqqim akken, winna dagi di Fransa ad yettraǧu melmi ara d-taweḍ tmeṭṭut-is, c'est une période de souffrance tameqqrant. Parce que ad imaginer beaucoup de choses, aṭas n leḥwayeǧ. Ad imaginer amek ara ttɛicen lwaḥid, amek ara ttḥewwisen lwaḥid, amek ara tesɛu dderya, ad yettxemmim meskin ar aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Umbeɛd winna neɣ tinna ara d-iruḥen akkenni, ma yella sɛan la même vision, akken i ḥekkun akken zik di tilifun, di Messenger, neɣ di Facebook, neɣ je ne sais pas quoi, ad d-taweḍ ar deg ad tgardi toujours la même démarche-nni, c'est une très bonne chose. Mais yuɛer mliḥ, mliḥ. Di mi ara yexdem yiwen, ad imaginer deg uqerruy-is, ad imaginer deg uqerruy-is belli ad d-taweḍ ad ɛicen lwaḥid, ad tesɛu dderya, ad tesɛu ttɣiman lwaḥid, akk et tout. Après ad d-taweḍ ad truḥ. Oh. Ɛawed, ɛawed, ur d-teqqim ara akka deg tin iṣurdiyen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, tenna-yawen Katia zgelli, tenna-yawen justement i yuɛren d lxedɛa-nni. C'est ça. Wiyaḍ qqaren, tu vas voir le rêve-inek, tesɛiḍ un rêve, tesɛiḍ un rêve, le rêve-inek d acu-t? C'est un projet. Ma kra n yiwen j'ai un rêve. Le rêve, c'est un projet. Le rêve, s yiwen ttmenniɣ ad sɛuɣ ṭumubil, yiwen akken ttmenniɣ ad sɛuɣ axxam, yiwen akken ttmenniɣ ad sɛuɣ iṣurdi, yiwen akken ttmenniɣ ad sɛuɣ tameṭṭut n leḥlal. Tameṭṭut akken sɛiɣ ttmenniɣ ad afeɣ argaz n leḥlal, ara yi-qadren, ara qadreɣ. Tella yiwet d tangar-aneɣ, acu i d-tenna, tenna-yas i wergaz-is, uqbel ad zewǧen, tenna-yas ad k-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa. Tenna-yas mi ɣlayet mliḥ, mliḥ akk-ya. Ini-as d acu-t? Ini-as leqder. C'est pour ça i wen-d-nniɣ zgelli, i wen-d-nniɣ zgelli, d acu i yezmer ad iṭaleb wergaz neɣ tmeṭṭut i wergaz-is neɣ i tmeṭṭut-is mi ara zewǧen? Leqder, c'est tout. Leqder. Un sujet qui touche l'homme et la femme à tout âge. Tout à fait, a Farouk. Tout à fait, a Farouk. Tout à fait, c'est un sujet i yellan, parce que wagi yiwen ma ihedder fell-asen. Lɛibad imeqqranen i yettɛicen dagi di la souffrance, yiwen ma ihedder fell-asen. Nutni ur d-heddren ara parce que d lɛib, ccɣel am akken rratin lḥayat-nsen. Donc wid d-iheddren, d-iheddren d les jeunes. Jamais ad tafeḍ ass-agi-nni argaz ameqqran ad d-ihder en live akkenni, aql-i ttɛiceɣ weḥd-i, ttqellibeɣ tameṭṭut. À partir du moment anda i d-yenna akkenni ttqellibeɣ tameṭṭut, yettbin ccɣel c'est un pervers. Ayo, d ameqqran, meqqran deg leɛmer, yettqellib ad yezweǧ. Il est où le problème? Tameṭṭut ɛad, c'est encore pire. Tu imagines tameṭṭut ad d-truḥ ad d-tali dans un live, ad s-tini ttqellibeɣ ad zewǧeɣ. Waouh. Waouh. Mais wagi, yiwen ma yettwali-ten a wladi. Wagini, ce sont des sujets qui sont très, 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 très importants. Anida la souffrance i yettɛicen lɛibad-agi imeqqranen, yiwen ma yeẓra-tt. Ẓriɣ ma ttruḥen akken msakit ar tmurt, tafeḍ ad d-icebbeḥ akk i d-tusqan ur ẓrin ara d acu i yewwten ar daxel. Tfehmem-iyi-d a wladi? Acu ara wen-d-iniɣ, wen-d-iniɣ lḥaǧa, la société-nneɣ, c'est vrai qu'elle a évolué. Nebɣa kan nuɣal ar tin n zik, mi tin n zik tewwi-aɣ-d ḥaca, tewwi-aɣ-d aṭas n lmaḍerra. Mais l'évolution i ɣ-inuḥ tura, tezmer ad ɣ-d-tawi lmaḍerra kter deg wayen i nesɛa akken zik, lmaḍerra-nni i ɣ-d-tewwi akken zik. Axaṭer ass-agi-nni, tella yiwet lḥaǧa. Tameṭṭut, ma yella teṭṭuqqet, elle est grosse, meqqret akka, yiwen ur tt-iqebbel. Ma yella teḍɛef, yiwen ur tt-iqebbel. Ma yella handicapée, c'est encore pire. Tfehmem-iyi? Et donc, zik-nni, ur nezmir ara parce que sɛant lɛib. Tura, ur nezmir ara parce que xedment akk teqcicin akk régime akk, sɛant, tecbeḥ akk, et cetera. Ur ttawi ara tin iṭuqqten, ur ttawi ara tin iqebban, ur ttawi ara tin ixedmen akka, tin ixedmen akka. Et donc, nekcem dans l'évolution d'une société, anda ur nezmir ara. Win ay iḍemɛen ad yuɣal ar tin n zik, c'est parce que yettwarebba-d am tin n zik. Ass-agi-nni tameṭṭut i yeṭṭuqqten, une femme obèse, i qqaren, elle souffre daɣen. Jamais ad tafeḍ daɣen ad texdem live ad k-tini, bɣiɣ nekk ad zewǧeɣ. Tinna, imagine yiwet am tinna, truḥ ad d-tawi yiwen deg tmurt, ad d-yaweḍ ar dagini, ad tefreḥ meskint, tesɛa argaz, ad ixdem lekwaɣeḍ ad iruḥ. C'est une double peine. Donc, nettwali les jeunes xeddmen les lives, ttqelliben ccwaj, akka, et cetera. Tiqcicin ttcebbiḥent, ad xedment des lives, ad zewǧent, et cetera. Mais jamais ad tafem lɛibad imeqqranen. Jamais ad tafem argaz ameqqran. Jamais ad tafem tameṭṭut tameqqrant. Jamais ad tafem tameṭṭut handicapée. Parce que la catégorie-agi, c'est la catégorie i iḥeqren iman-nsen. Ma hedrent, ttbinen-d ccɣel c'est des pervers, ma ur d-hdiren ara, ččan tiɣrit ar daxel. Donc, asmi ara nekkes lɛeqliya-agi, a wladi, anida lɛebd ameqqran ur ilaq ad yaɣ tamecṭuḥt, neɣ tameṭṭut tameqqrant ur ilaq ara tamecṭuḥt, ad teẓrem a wladi amek ara ndéveloppi. Nniɣ-awen-d ass-agi, mačči d le jeune ara izewǧen. Un jeune izehhu, anda iruḥ ad izehhu. Mais lɛebd ameqqran, non. Tameṭṭut tameqqrant, non. Tfehmem-iyi-d a wladi? Il faut revoir l'éducation pour rétablir la confiance. Une femme bien éduquée ne va pas fuir une fois qu'elle arrive en Europe. Oui, tagini, c'est un souhait. D ayen i nebɣa. L'éducation, kečč, d nekk, d wayeḍ, d wayeḍ, d wayeḍ. C'est possible, a Karim, tura ad d-nuɣal arma d tina, anida une population war teqqar tpartajit leɛnaya-nwen, alors que c'est un sujet qui est très important et doit être partagé. Bla ma nenna-t-id, dinna, c'est le début de l'évolution. Mais ma twaliḍ une population ara yettpartajin, par exemple, ayen nniḍen autre que ayen yeɛnan l'éducation, après, dinna, tu ne peux pas, ur tezmireḍ ara ad d-tuɣaleḍ ar deffir, ad s-tiniḍ, alukan, alukan, alukan. C'est pour ça que ɛiwen, d ɛiwen zik. Voilà. Donc, l'éducation, tura ma d agella, neqqar ara l'éducation, le collège, neɣ, parce que la première éducation, d imawlan. Asmi ara d-ilal llufan daxel n uxxam, d baba-s d yemma-s ara s-yefken la première éducation. Ma d agella, imawlan-is iffɣen i ubrid, neɣ iffeɣ-iten leɛqel, neɣ d yir-iten, acu i tebɣiḍ l'éducation ara yefken i dderya-nsen? Ur sen-ttalḥaqen ara une bonne éducation. Tfehmem? Donc, a wladi, donc, ass-agi-nni, j'aurais bien voulu, alukan tameṭṭut tameqqrant, neɣ argaz ameqqran, neɣ lɛebd i yellan yesɛan un handicap, ad d-yali, ad aɣ-d-yehder. Mais je pense que ilaq-aɣ beaucoup de préparation psychologique et pour la nation, mačči kan i lɛebd, pour toute une société, bac ad d-alin nutni ad d-inin effectivement oui, nebɣa, effectivement oui, nebɣa. Tella yiwet, dagi tella, ur neqqar ara isem-is, anida tuɣ argaz ameqqran, c'est un immigré. Iruḥ-d ar tmurt, tameṭṭut-is temmut, iruḥ-d ar tmurt, yuɣ yiwet. Bac teqbel-it, yenna-yas, tenna-yas nettat en toute franchise. Yenna-yas meqqer deg leɛmer, nekk meẓẓiyeɣ, ur ttafeɣ ara lebɣi, bakken ar ilemẓi. Tenna-yas mi ad k-qebleɣ, il y a aucun problème. D acu? Ini-yi-d d acu ara nexdem plus tard, parce que j'ai envie de savoir d acu ara nexdem plus tard. Lmeɛna-s, est-ce que neqqim da, est-ce que nruḥ ar Fransa, est-ce que amek? Ini-as, à partir du moment anda tella tmeṭṭut-iw, anda tebɣiḍ ad nruḥ, ad nruḥ. Tenna-yas d'accord. Ini-as, mais pour l'instant, ad neqqim dagi di tmurt, parce que bɣiɣ ad sɛeddiɣ ciṭuḥ lweqt dagi di tmurt. Temmut kan tmeṭṭut-is, ur yebɣi ara ad yuɣal ar din, ad d-immekti. Yewwi tameṭṭut-agi-nni, ttɛicen lwaḥid, la vérité, ur txuṣṣ ara kra. Iṣurdiyen yettelḥaq-as, ayen tebɣa tečča-t, ayen tebɣa telsa-t, anda tebɣa truḥ, truḥ. Asmi d-iḥḍer lweqt, tenna-yas, écoute ay argaz, puisque aql-aɣ tura ṣafi ɛamayen ayagi dagi nettili, tenna-yas, ya nruḥ ar Fransa, ula nekk ad ẓreɣ Fransa, kečč truḥ-d ar tmurt, teẓreḍ amek i tella tmurt, nekk ad ruḥeɣ ar Fransa, ẓreɣ amek i tella Fransa. Yekker-d, ini-as, ah, xaṭi. Ini-as, Fransa jamais ad kem-awiɣ. Ini-as, ẓriɣ ma wwiɣ-kem ar Fransa, ẓriɣ bac ad yi-truḥeḍ. Tenna-yas, ɛamayen i qqimeɣ yid-k, ur k-ruḥeɣ ara. Ad yi-tawiḍ ar Fransa, ad ak-ruḥeɣ. Tenna-yas, ihi, écoute, akken i yi-teggumaḍ akken ad ruḥeɣ ar Fransa, ur ttɣimaɣ ara yid-k. Après, iwqeɛ-itt din i iwala amek i yezdig wexxam-is, amek i yerbeḥ fell-as, amek i terfed, et tout ça. Acu i yexdem? Ini-as, écoute, ur ttawiɣ ara ddnub deg-m. Iyya ad kem-awiɣ ar Fransa. Ini-as, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, truḥ, ad truḥeḍ. Ini-as, mi ara truḥeḍ, ini-as ger iman-im belli tenɣiḍ-iyi. Ini-as, tura ur yi-tuqiɛ ara mani i k-sɣur-d tewwi amagra. Ini-as, mi d ul-iw, leḥmala i kem-ḥemmleɣ, ini-as, tenɣiḍ-iyi. Voilà. Ini-as nekk ad kem-awiɣ. Ini-as mi kulfeɣ-am Ṛebbi, kulfeɣ-am Ṛebbi. Ixdem akka, yewwi-tt ar Fransa. Yelḥeq-d ar dagi ar Fransa. Tɛac yid-s. Deg wasmi d-kecmen ar Fransa, nettat tettɛic yid-s. Donc, lxuf, ma d-iger yiwen lxuf, yuɛer mliḥ, mliḥ. D acu i d problème i yellan gar-asen? Juste d dderya. D dderya, argaz-nni ur yebɣi ara ad yesɛu dderya parce que yesɛa yakan dderya. Tameṭṭut-nni tebɣa ad tesɛu dderya, donc après teɣli-as-d la panne i wergaz-nni, anida ur yezmir ara ad yesɛu dderya. Umbeɛd tameṭṭut-nni tenna-yas c'est pas grave, tenna-yas ayen i d-yefka Rebbi, yefka-yaɣ-t-id. Voilà. Lukan yekteb ad ɛiceɣ deg tmurt, ad ɛiceɣ deg tmurt, yekteb ruḥeɣ-d ar Fransa, ruḥeɣ-d ar Fransa. Ur yektib ara ad sɛuɣ dderya, wala ur sɛiɣ ara dderya. Donc voilà, a wladi, j'espère que tesfaydim ciṭuḥ deg wayagi d-nniɣ akka. Parce que, akka i d-nenna, ilaq ad twalim la souffrance n lɛibad imeqqranen ur yesɛin ara lxalat, neɣ lxalat ur yesɛin ara irgazen. Ilaq ad teẓrem d acu-t la souffrance affective. Parce que lɛebd i yesɛan tameṭṭut deg uxxam-is yesɛa dderya. Même ur yettemlaɛ ara d tmeṭṭut-is, ad d-iṭṭef dderya-nni ad ihder yid-sen akkit i ddunit. Mi yuɛer wergaz ameqqran neɣ tmeṭṭut tameqqrant i yettɛicen weḥd-s deg uxxam, ur tesɛi ara argaz neɣ ur yesɛi ara argaz i tmeṭṭut. Widak-agi merra akk i yeṭṭalin akka, wigi merra tura zemren ad ruḥen ar tmurt ad zewǧen. Mais il y a deux choses i s-ur zmiren ara. Dderya-nsen ad s-inin ḥader ad d-tawiḍ tameṭṭut neɣ muc ad tawi lwert. Donc déjà yakan yebloki. Ma iruḥ ar tmurt yewwi-d tameṭṭut, ad d-truḥ ar dagini, ulac lwert, terwel-as, donc iruḥ-as iṣurdiyen i yesɛa, lwert i yesɛa, wwin-as-ten warraw-is, ur s-d-iqqim kra. Ad truḥ ad d-tekkert ad d-yawi tameṭṭut, ad d-taweḍ ar dagi ad truḥ, ad s-iruḥ ya. Donc, tfehmem-iyi-d a wladi, c'est très, très compliqué. C'est pour ça i d-nenna tameṭṭut, sin ad ruḥeɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ, ma tettqal sin i warraw-is, amek? Arraw-is zewǧen, sɛan lxalat, et tout ça, ad s-yini yemma-k ad tɛawed zzwaǧ, d lɛib. Oh, surtout kli ɣur-neɣ, d lɛib ameqqran, tameṭṭut ad tɛawed zzwaǧ. Donc, ha-t-a a wladi. Acu ara wen-d-iniɣ, j'espère que tesfaydim ciṭuḥ deg wayen i d awen-d-nniɣ. Ad s-nɛiwdet azekka, ma stafaɣ daɣen, ad s-nɛiwdet ansi amek ara d-nessalit imeqqranen u ad aɣ-d-hedren. Azul kunwi, kunemti, azul, azul fell-awen, azul ay aɛyub. Wara wen-d-iniɣ ihi, ttḥadaret iman-nwen. Donc, ass-agi-nni, juste avant ad nekfu live-agi, ad s-d-nɛiwed. Donc, d acu i d-ufan la solution, les jeunes, bac ad zewǧen di tmurt, c'est que ad ḥkun d teqcict, neɣ taqcict ad teḥku d wergaz, neɣ d tmeṭṭut, neɣ d tameṭṭut. Tameṭṭut ad teḥku d wergaz, argaz ad yeḥku d tmeṭṭut, arma msefhamen et tout, au lieu ad iruḥ ad tt-yaɣ di tmurt, ad s-ixdem l'hébergement. Ad truḥ ar Fransa, ad d-terr axxam-is. Donc, avec le consentement des parents, neɣ les parents, win c'est autre chose, win gar-asen. Ad truḥ ad tɛic yid-s. Ma iwala telha, ad zewǧen. Ur telha ara, c'est demi-mal. D acu? Ad nuɣal arma d lhedra n Dda Rabeḥ, i k-yennan zzawaǧ lmutɛa. Donc, argaz ad ixdem l'attestation d'hébergement i tmeṭṭut ad tt-id-yawi ar Fransa. Ad iprofiti arma yeɛya, sin ttaḥwaǧ ara, ad tt-tḍegger, ad d-ternu i l'hébergement nniḍen. Mais a wladi, lukan ad nṭallit juste le côté négatif des choses, on n'avancera pas. On n'avancera pas du tout, du tout, du tout. Donc, ilaq ad nṭalli juste. Deg 10, snat tlata ruḥent. Mais snat tlata-nni, llan sebɛa, tmanya medden rebḥen di l'affaire-agi. Tfehmem-iyi-d? Donc, tagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que irgazen imeqqranen i izewǧen bran. Lxalat timeqqranin i izewǧen bran. Wid i yettɛicen handicapés, ils souffrent beaucoup. Bɣan ad ɛiwden merra zzwaǧ, ad ruḥen akk ar tmurt, ad zewǧen, et cetera. Mais la société, non, ur ten-teǧǧi ara ad ruḥen ad zewǧen. La preuve i d-nenna, c'est que argaz ameqqran izewweǧ s teqcict tamecṭuḥt, ad s-inin, aḥeqq Rebbi, d l'intérêt. Tixras. L'intérêt, win yeprofiti aseggas ɛamayen d teqcict, tin teprofiti Fransa, neɣ d acu i teprofiti. Sauf que tameṭṭut-nni, anwa ara truḥ ad d-tawi? Tagi, izmer lḥal ur tettaf ara, puisque tedda di leɛmer. Aniwa ara iqeblen tameṭṭut i yesɛan déjà dderya, wa tedda di leɛmer? Ma truḥ ar tmurt ad d-tawi, anwa ara d-tawi, lehdur ur ttfakkan ara. Tfehmem-d a wladi? Voilà, ad awen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Azekka ad as-nɛiwdet i live-agi, u ad d-nawi les jeunes-nni i yexxamen akkenni, ad d-nawi, u ad ɣ-tefkem daɣen kunwi ṛṛay-nwen, d acu tennam deg tagi, ad d-yawi s l'hébergement, ad ɛicen ciṭuḥ lwaḥid. Parce que dagi Fransa c'est comme ça, l'Europe c'est comme ça. Ad ɛicen, argaz d tmeṭṭut ad ɛicen lwaḥid. Aseggas, ɛamayen, 3 snin, arma myussanen bien, après ad zewǧen. Donc tagi, nebɣa ad tt-id-nawi nekkni ar tmurt. Mais i wid yellan da. Et donc, malheureusement, c'est que on n'a pas le choix. Ar din i tetteddu. Alors, neqqar-ak, ad s-nefk le feu vert kan, ad tdémarri sagi-nni yakan. Voilà. Donc, a wladi, aql-i nettraǧu ihi les commentaires-nwen, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à demain. Saḥit.